So, olygu. Mae lot o bobl yn dweud bod hyn ydy'r part mwy bwysicach pan dach chi'n neud ffilm. Everything else comes from something else. Writing, of course, is writing. Acting comes from the theatre, and cinematography comes from photography. Editing is unique to film. You can see something from different points of view almost simultaneously, and it creates a new experience. Stanley Kubrick, 1987, Rolling Stone magazine. Mae Stanley Kubrick yn gael ei wybod am un o'r filmmakers mwyaf gorau erioed, a fo yw fy hoff filmmaker. Ac un o'r rhesyma ydy, pan da chi'n gwachod gwaith o, da chi'n gwybod, what's the f***ing matter, keep yn union. Achos, pan da chi'n gwachod gwaith o, da chi'n gwybod yn union pwy sydd yn neud, a mae hynna oherwydd yr olygu. Pan da chi'n gwachod gwaith o, da chi'n gwybod yn union pwy sydd yn neud y ffilm, a mae hynna oherwydd yr olygu. Genius. A mae o'n iawn, mae o'n gywir, a mae o'n wir. Mae'r editing yn unique mewn lot o ffordd wahanol. Da chi'n gallu ail-sgwennu'r ffilm yn yr edit. A mae yna lot o filmmakers reit possessive pan mae'r ffilm yn dod i'r bit olygu. Dwi'n o hyd yn olygu ffilms fy hun, achos da chi'n gallu rhoi stamp really personol yn yr edit. Meddyliwch amdan yr olygu wan. Yn fanna da chi'n adio'r cerddoriaeth. Yn fanna da chi'n pigo'r tec oedd yr un gora. Ac yn fanna da chi'n really creu'r stori. A dyna pam mae pobl yn meddwl bod yr bit olygu mewn neud ffilm yr bit mwyaf bwysig. Reit, getting down to it wan. Da chi isio tips? Wrth gwrs, da chi isio tips. Pa program dwi'n iwsio? Be ydy'r proses, etc. Wel, na dydwch chi. So dwi'n iwsio Premiere. Premiere Pro. Da chi'n gallu gael hwn fel rhyw package deal. So da chi'n gallu gael Premiere, Lightroom, Photoshop a lot o programs arall. Yn tua £50 a month. Yndi? Mae reit stryd. Ond os da chi'n iwsio fo lot, mae'n werth o. Mae software arall o'r enw Final Cut. A mae lot o vloggers yn iwsio Final Cut. Dwi'n meddwl da chi'n talu tua 100 o bunt, a mae hynna, that's it wedyn. Da chi hefo'r program. Lle mae Premiere, da chi'n gorfod talu, chi'n gorfod talu yr un fath bob mis. Ond y peth sy'n dda ydy, mae'r programs mae gyd, a mae'n focus. Y peth sy'n dda ydy, maen nhw gyd yn gadael i chi trio rhyw 30-day trial. So, ella beth sy'n idea dda ydy, triwch nhw i gyd. Dos na matab iawn ar par un ydy'r un gorau. Mae'n dibynnu ar preference chi. Dwi'n licio Premiere, mae ffrind fi sy'n neud lot o editing yn licio Final Cut. Mae rhywun arall yn licio program ar nhw... beth yna fo? Hold on. To Google, the f*** is that? What's the best editing, hello, software? DaVinci Resolve, haha. Ond sbiwch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mae yna 9 yn fanna. A mae hynna mond os da chi isio olygu ar y computer. Da chi'n gallu olygu ar hein hefyd. Mae yna loads o apps. Lot o nhw, da chi'n mynd gorau talu. Weithiau mond, rhyw pint rhywbeth ma nhw. Mae yna lot o ffordd o olygu wan. A peth gorau ydy, jyst dechreuwch yn rhwla. Mae'r basics really hawdd, a mae yna lot o YouTube tutorials. We'll get onto that. So os da ni am siarad amdan vlogs rwan, os da chi'n licio watchad y genre o vlogs ar YouTube ella, wedyn ella da chi wedi clywed amdan filmmaker o'r enw Casey Neistat. Os da chi ddim yn gwybod pwy ydi o, nid not, stupid battery yn y camera newydd farw. Mae wedi bod yn awr sy'n y clip dwytha. Dyna pam mae bob dim yna ella edrych yn bach o wahanol. Achos mae'r gola di newid. Mae'r hael di mynd. Mae'n actually bach yn ironic da ni'n siarad amdan editing iawn. Achos rhywbeth sy'n bwysig mewn editing ydy continuity. Editing, mae'n bwysig. Gola, I digress, we move on. Okay, so, be ni'n siarad amdan? Casey Neistat. Okay. Anyway, pam dwi'n siarad amdano fo? Okay, so mae o rhan o grŵp o pobl sydd wedi bron iawn i revolutionaisio'r genre o vlogio. Ond cyn iddo fo dechrau vlogio ar YouTube, oedd o wedi gwneud gyfres ar HBO, ac oedd y gyfres i gyd gael i ffilmio ar rhywbeth fatha camera fel na, Mae'r. $250 oedd wedi talu amdano fo. Ac y beth mwyaf bwysicach amdano'r pwynt yma ydy, oedd y gyfres i gyd wedi cael ei editio ar iMovie, sy'n editing software ar MacBooks neu iMacs neu just Apple computers. A da chi'n gael am ddim, da chi'n gorfod talu amdano fo. So, y pwynt ydy, da chi'n gorfod talu gymaint o
pres ar editing software, yn enwedig os da chi mond isio vlogio. Peth ydy, dydy'r tools ddim yn actually hynna'n bwysig. Yn fy marn i, os na dim byd mwy boring na siarad amdan. Pa camera ti'n iwsio? Pa editing software? Y George! Na di. Be sy'n bwysig ydy, y stori, beth bynnag da chi'n siarad amdan, a sut da chi'n gael hynna drosodd. Hynna di'r peth bwysig. Dwi really just licio deud stories. So just ffindiwch ffordd sy'n gweithio i chi. A fel o'n i'n deud, diolch gymryd fantais o, y 30 day trials. Just defnyddiwch hynna, ffindiwch pa rhan da chi'n licio, a just defnyddiwch yr un yna, iawn. Imagine I wasn't recording. Cos does am lot o wahaniaeth yn nhw o gwbl. Mae lot o pobl sydd yn yr industry yn iwsio Premiere, so mae'n dipyn bach yn industry standard, iawn. Anyway, oll ddylech chi gwybod ydy'r basics. Yn enwedig hefo vlogs. Gola ma mor harsh. Hold on, dwi'n well. Pan dwi mor pink, dyna'n well. Dipyn bach, bit of a shadow. Oh well. Y basics. Y basics. Beth sy'n handi ydy, rhan fwy o'r amser efo vlogs, da chi jyst yn siarad i'r camera. So beth da chi ddim eisiau neud, ydy gadael lot o gaps pan da chi'n siarad. Nes ti weld beth dwi'n newydd wneud? A'r pwrpas yn editio'r bit yna. Just yn boring, da chi eisiau fod bod yn reit quick ac yn snappy, a da chi eisiau cadw attention yr pobl sy'n gwachad fideos chi. Ond hefyd, ar y flip side, da chi'n eisiau torri'r clips rhys hyn, pwynt lle da chi'n mynd hyd yn oed all, beth da chi'n dweud, ti'n neud pam ti'n basta. Just triwch neud o, so ma'n smooth, ma'n quick, ma'n snappy, a ma'n neud synwyr. Chos beth sy'n diddorol ydy, Martin Scorsese, pretty well-known film director, oedd wneud Wolf of Wall Street, Goodfellas, Taxi Driver. A mae o'n dweud, good editing is when you don't notice the edit. Sy'n rhywbeth reit interesting. Hold on. Dissertation fi pan o'n i'n prifysgol, o'n i 'di neud o ar editing. What are the fundamental differences in the post-production of a film? A comparison between continuity editing and montage editing through practice-based research. No way, bonkers. Anyway, ond pan da chi'n feddwl be mae Scorsese newydd ddeud, mae o'n neud synwyr. Y peth ola da chi'n isio pan da chi'n gwachad ffilm ydy dod allan o'r experience. Y peth gorau amdan ffilms ydy, da chi'n ista na am tua 2 awr. Da chi'n cael ei transportio mewn byd completely different i lle da chi, eich hun. So os da chi'n notisio yr editing, that ain't good. That's really bad. That's not good. Y peth ola da chi isio ydy ista na a meddwl, pa mae'r ffilm am weird. So ellwch meddyliwch amdan hynna. Hefyd, mae YouTube yn lle really dda am dysgu tips. Dwi wedi dysgu rhan fwy o'r pethau dwi'n gwybod amdan editio ar YouTube. Literally, wedi bod yn olygu am tua 10 mlynedd rwan, a mae rhan fwy o'r pethau dwi'n gwybod o YouTube. So os da chi'n dechrau o'r dechrau, just ffocisiwch. Just sbiwch ar y basics am rwan, achos dros amser newch chi pigo bob dim arall i fyny tra da chi'n gweithio. Dwi'n totally self-taught, ac erbyn rwan dwi wedi olygu pethau fatha music videos, ffilms drost 2 awr, ac wrth gwrs vlogs. So, mae jyst siarad dipyn bach trwy y system neu y proses dwi'n gweithio efo pan dwi'n olygu. So yn gyntaf, mae eisiau ffilmio rhywbeth. Ffilmiwch beth da chi isio, achos wedyn, y cardyn. Rhwch y cardyn yn y camera. Pay attention. Mae'r bit yma'n really bwysig. Pan da chi wedi ffilmio beth da chi eisiau ffilmio a mynd ar y cardyn, a wedyn da chi'n rhoid o yn y computer, newch yn siŵr da chi ddim yn editio o'r cardyn yma. Rhowch y ffeils ar y computer, wedyn tynnwch hwn allan. Tynnwch o allan, a just defnyddiwch y ffeils sydd ar y computer pan da chi'n agor y software yma. Achos, pan da chi'n agor y prosiect newydd, ar pa bynnag editing software da chi'n iwsio, mae eisiau wneud yn siŵr bod bob dim mewn un ffeil ar y computer. Peidiwch byth a just iwsio'r ffeils sy'n byw yn hein. Oherwydd, os da chi'n defnyddio'r ffeils o hwn yn yr edit, a wedyn da chi'n tynnu hwn allan, bydd bob dim yn yr edit ddim yn lincio fe gilydd. Ac os da chi'n iwsio'r clips o'r computer, bydd nhw o hyd yn linked. Fydd y project jyst ddim yn gwybod lle mae'r ffeils di mynd. So newch yn siŵr da chi o hyd yn iwsio'r ffeils yn y computer. Mewn i torri fo. So pan da chi di rhoi y ffeils i gyd mewn un ffeil, mewn un computer, mae'n amser i chi dechrau olygu. A really, pan da chi'n dechrau, mond 2 tools da chi eisiau gwybod. Cut and select.
wedyn, da chi'n olygu. Mae bob dim arall just yn bonus, really. Mae bob dim arall yn rhywbeth da chi'n bigo fyny tra da chi'n just yn olygu fel mae amser yn mynd. So, dechreuwch bod yn creadigol, dechreuwch gadael eich imagination run loose. A wedyn, in no time, fi chi'n editing wizard. A fel bob dim, y mwy da chi'n neud o, y mwy da chi'n gwella. So, pob lwc, dwi'n rili edrych ymlaen i gweld beth da chi'n neud. Hwyl!